Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahil qaimi ala kulli nafsin bima kasabat, ar-raqibi ala kulli jarihatin bima jtarahat, al-mutli'i ala dhamairil qulubi idza hajasat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Allahumma ij'al hadza jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi ya Allah tafarruqan ma'suma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana oleh Allah yang mentang memberikan kesempatan dan kesehatan kepada getanya Ban Bandung, sehingga Ban Bandung getanya katruk talangkah nibat tempat yang sangat mulianya. Tujuannya adalah untuk dabai utang dengan Allah Subhanahu wa taala, utang berupa fardhu'in, yaitu sembahyang Jumat secara berjamaah. Kemudian rahmat dan sejahtera yang melakai Allah bersabi-sabi tercurahkan kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berlanjut kepada al dan para sahabat beliau sekalian, para tabi' dan tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama zaman yang mentengna sajan gedanya uronyo. Dilakoni baknyan kata-kata penghormatan. Yang pertama sekali kepada Ban Bandung gore-gore ulun tuan yang ada di tempat yang sangat mulianya, gore ketanya bersama Raja Imam atau Imam Syekh yang nadi ke masjidan ketanyonyo. Juga penghormatan kepada seluruh kaum muslimin urang Syekh ulun tuan Ban Bandung yang telah berhadir di bauro yang sangat mulianya. Para hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat hafazakumullah. Sajan katanya umat manusia naput macam perkara yang seandainya put macam perkara tersebut kuto, seandainya put macam perkara tersebut bernajis, maka hendaknya ganjurkan oleh agama untuk tapu suci put perkara tersebut, untuk tapu gelih put perkara tersebut di dalam suatu kitab. Oleh para ulama menjelaskan, ighsilu arba' bi arba', basuh oleh kamu, adapun sucikan oleh kamu put macam perkara dengan put macam perkara yang lain. Sama dengan kaum muslimin sajan jiwa getanyonyo naput macam perkara yang seandainya put macam perkara tersebut kakuto, seandainya put macam perkara tersebut telah bernajis, maka dianjurkan oleh agama untuk guyupu suci put macam perkaranya, untuk guyurah beglih put macam perkara tersebut dengan put macam perkara yang lain. Acitakalan kaum muslimin teh put perkaranya yang seandainya memang kakuto ka bernajis sajan getanyo, maka payah tamita cara untuk tapeglih put macam perkara tersebut. Yang pertama gepegah oleh para ulama, ighsilu alsinatakum bizikri khaliqikum, sucikan olehmu, basuhkan olehmu akan lidah kamu. Kiban cara tapu suci lidah, kiban cara tapeglih lidah tersebut, bizikri khaliqikum, dengan mengingat kepada si pencipta kamu. Hadirin yang berbahagia, salah sabuh daripada nikmat yang Allah berikan kepada getanya umat manusia, yaitu Allah gepuduk lidah bak getanyo. Lidah tersebut hana tulung, lidah tersebut dianjurkan oleh agama untuk mengucapkan perkara-perkara yang god,
untuk gue ucapkan perkara-perkara yang jud keridha daripada Allah Subhanahu wa taala, nyan fungsi daripada lidah yang gepuduk oleh Allah taala sajan gedenya umat-umat manusia. Tapi dikala lidah tersebut yang nabak getanyo tak pergunakan kepada perkara-perkara yang hanagat, tak ucapkan perkara-perkara yang hanagat, tak lakukan perkara-perkara yang jid kemurka daripada Allah Subhanahu wa taala, nyan lidah tanyo nyan ka menajis, lidah tersebut ka kuto, maka hendaknya untuk tapu gelih, tapu suci lidah tersebut dengan mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tah kaum muslimin, perkara yang jid dipui najis lidah getanyo, perkara yang dengan sebab perkara tersebut menjadi kuto lidah getanyo, di antaranya tak gunakan lidah getanyo uronyo kaum muslimin untuk tak kun-kun ke orang lain. Dari lidah yang nabak getanyo terucapkan upat kepada orang lain, ruh tak upat orang lain kaum muslimin. Dikala upat tersebut kadiduk sajan lidah getanyo, maka lidah tersebut telah bernajis, lidah tersebut ka kuto. Kiban kaum muslimin yang gukun dengan upat, yang gukun dengan upat adalah tak bicarakan tentang saudara getanyo, yang seandainya didinga pu yang tak pegah jihnya akan bengih di kepada getanyo, walaupun pu yang tak pegahnya na sajan saudara tersebut nyan adalah upat. Bahaya kaum muslimin upat apabila diduk sajan getanyo, tah bahaya. Di antaranya kaum muslimin diceritakan oleh para sahabat-sahabat Rasulullah, kiban gukun le para sahabat, kunna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, bak sabah ketika kamu duduk dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fartafa'at rihu jifatin muntinah, tiba-tiba tingah kamu duduk tersebut diput be bangkai yang sangat berat, kem tat be bangkai wate tingah geduk-duk para sahabat, sehingga oleh para sahabat getup babah, getup hidung para sahabat, kem tat be. Kemudian Rasulullah disampaikan kepada para sahabat, wahai sahabat-sahabat lun, atadaruna ma hadhihi rih, apakah hendak tatupu pubenya wahai para sahabat-sahabat lun? Tentai para sahabat hana getupu kaum muslimin. Secara lahir nyan adalah be bangkai, secara lahir nyan adalah be binatang yang ka membusuk. Kemudian dijauh oleh Rasulullah, wahai sahabat-sahabat lu, hadhihi ruhul ladzi yaqtunal mu'minin, nyan adalah be nafah, nyan adalah be yang ditubit dari babah-babah urang yang sedang-sedang mengupat urang mukmin yang lain. Nyu akibat daripada mengupat kaum muslimin. Nafah yang ditubit daripada getanyo, ucapan-ucapan yang ditubit daripada getanyo, nyan lagi bebangki gepegah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka hati-hati kaum muslimin be sampai nak upat sajan getanyo. Dikala upat diduk bak babah getanyo, nyan lidah tayo nyan, babah tayo nyan ka menajis, ka kuto, geanjurkan oleh agama bertapu suci lidah tersebut. Kiban cara tapu suci? Bi zikri khaliqikum, dengan mengingat kepada si pencipta kamu. So pencipta getanyo kaum muslimin itulah Allah Subhanahu wa taala. Artinya apabila dosa yang ditimbulkan daripada lidah getanyo menyangkut dengan Allah Subhanahu wa taala, yang tugas getanyo mengingat kepada Allah adalah istighfar laki ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dikala lidah tayo yang dilakukan suatu dosa, yang mana dosa tersebut menyangkut dengan umat-umat manusia yang lain, yang tugas getanyo tapu suci lidahnya mengingat kepada Allah, di antaranya laki maaf bak urang-urang yang bersangkutan, kemudian istighfar dan laki ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Nyo kaum muslimin, cara untuk tapu suci lidah getanyo. Begitu juga kadang luh-luh tak sembahyang tak ucapkan tasbih kepada Allah subhanallah, bertahmid memuji kepada Allah alhamdulillah, bertakbir membesarkan nama Allah serta disertai dengan tahlil la ilaha illallah. Nyu juga ucapan-ucapan untuk tapu suci lidah getanyo, untuk tapu bersih lidah getanyo daripada perkara-perkara yang hanagat. Nyu yang pertama kaum muslimin. Kemudian yang kedua disampaikan oleh para ulama-ulama, iqsilu qulubakum
bi khasyatillah, tarah hati-hati kata, tapu suci hati-hati kata dengan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nya juga kaum muslimin, salah satu nikmat yang sangat berharga, salah sebuah nikmat yang sangat indah yang dipuduk oleh Allah Taala sajan katanya umat-umat manusia adalah hati katanya bantu. Dalam hatinya nak iman, makanya hati tersebut anggota yang sangat mulia. Apabila hati tersebut kamu najis, apabila hati yang nak bagi jinoka kuto, maka dianjurkan untuk tapu suci hatinya dengan cara takut tanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dah penyebab kaum muslimin sehingga hati tanya jid ke kuto, sehingga hati tanya jid ke bernajis dalam pandangan agama. Di antaranya dalam hati-hati getanyo bersarang penyakit-penyakit yang hanagot. Lam hati tanyo nadiduk sifat-sifat yang hanagot, penyakit-penyakit hati yang hanagot. Tah di antara jih kaum muslimin, lam hati tanyo nadiduk sabah sifat yang nanjih ghillun. Kiban makna ghillun, iri hati. Kiban makna iri hati, cemburu adapun bengih lam hati tanyo terhadap nikmat yang naba orang lain. Tak kala rakan-rakan tanyo merupak nikmat yang diberikan oleh Allah, lam hati tanyo ka bengih tu kepada nikmat tersebut, nyan adalah iri yang diduk lam hati katanya. Berbahaya kaum muslimin. Tahlam penyakit yang diduk dalam hati yang membawaki kepada bernajisnya hati yang kami miliki oleh getanyo. Di antaranya al-hasada, hasud. Kiban makna hasud, dengki. Kiban makna dengki, cemburu terhadap nikmat yang naba orang lain, dan kiban cara nikmat tersebut berdijak bak getanyo, nyan adalah hasud, nyan adalah dengki. Nyo beda dengan iri kaum muslimin. Monyo iri semata-mata bengih terhadap nikmat yang naba orang lain. Sementara munyo dengki adapun hasud leh bengih terhadap nikmat yang naba orang lain, kiban cara tak usahakan nikmat tersebut berdijak sajan getanyo, nyan hasud, nyan dengki. Bahaya orang sik lo. Aci takalan-kalan le getanyo uronyo. Lam hati tanyo nyan apakah nak hidup iri terhadap nikmat yang naba orang lain? Lam hati tanyo apakah nak hidup dengki terhadap nikmat yang naba orang lain? Apabila nadiduk dengki adapun iri yang na sajan hati getanyo, nyan hati nyan kamu najis, nyan hati nyan sudah kotor, hendaknya untuk tapu suci, hendaknya untuk tapu gelih hati getanyo. Bahaya dengki orang silung. Sehingga oleh Rasulullah sabi-sabi disampaikan kepada para sahabat-sahabat kiban bahaya yang diduk bak iri tersebut adapun bak dengki tersebut. Dalam sebuah hadis Rasulullah disampaikan, iyyakum wal hasada, takut olehmu akan penyakit dengki. Tak jaga kiban cara bekna dengki dalam hati kata. Bahkan bahaya luar biasa. Dah bahaya disambung oleh Rasulullah. Fa innal hasada yakulul hasanati kama takulun naru al khatabah. Karena hasud tersebut, karena dengki tersebut merupakan perkara yang dapat diperhabis pahala amalan-amalan yang tayo kerjakan, sebagaimana apui dapat diperhabis iaitu kaya yang sangat tu. Sigaga kaum muslimin wa tatat bruh. Tapi sapat kaya-kaya yang sangat tu mandum-mandum. Tapi sapat bruh yang sangat tu. Kemudian tatat apui kiban keadaan kaya tersebut tentu dipajuh le apui yang luar biasa. Menan bayangan jih kaum muslimin. Andaikan na sifat dengki sajan getanyo, kebaikan-kebaikan, fahala daripada kebaikan tersebut dapat diperhabis oleh hasud tersebut apabila nadiduk sajan getanyo. Uro malam tak kubut ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak sembahyang wajib, tak sembahyang sunat. Begitu juga lagi bulan Ramadan barosa tak iringi dan tak isikan Ramadan tersebut dengan bermacam ibadah kepada Allah. Puasa watewro tak kerjakan kaum muslimin. Bak wate malam Ramadan tersebut tak udip Ramadannya dengan bermacam ibadah. Tak udip Ramadan dengan sembahyang tarawih. Tak udip Ramadan tersebut dengan membaca Al-Quran dan zikir kepada Allah. Luar biasa pahala yang kagutnya pesapat yang dijuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi ingat kaum muslimin, apabila nak dengki dalam hati getanyo, nyan fahala-fahala kebaikan tersebut akan habis
diperhabis oleh si hasud tersebut, oleh si dengki tersebut. Bahaya rusyidlah. Dikala hati tanyo kadiduk hasud, dikala hati tersebut kadiduk dengki, nyan hati nyan ka menajis, hati tersebut ka kuto, maka hendaknya untuk tapu suci dengan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Buya tu kepada Allah. Kiban cara buya tu kepada Allah. Kena-kena truk dengki bak getanyo kaum muslimin. Kena-kena tok iri bak hati getanyo. Langsung buta ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nyo adalah sifat yang hanagat. Langsung istighfar kepada Allah. Seandainya timbul pertanyaan kaum muslimin, kiban cara terpegadah iri yang duduk dalam hati getanyo, kiban cara terpegadah dengki yang duduk dalam hati getanyo, nyo dijawab le dua dro kelompok ulama. Nah, yang menjawab daripada ulama tasawuf adapun ulama tarikat. Seandainya tanda tayang bak ulama tarikat kiban cara terpegadah sifat iri, kiban cara terpegadah sifat dengki, dijawab oleh ulama tarikat tersebut. Caranya iaitu dengan mengingat kepada Allah, dengan takut kepada Allah, zikir dengan hati Allah dalam hati. Nyan adalah cara untuk pegadah penyakit-penyakit yang hanagat yang duduk dalam hati katanya. Tamu zikir Allah dalam hati. Tamu zikir Allah dengan jantung katanya. Tamu zikir Allah dengan paru-paru katanya. Tamu zikir Allah dengan boh pit katanya. Nyan adalah suatu amalan untuk dipegadah penyakit-penyakit yang hanagat yang bersarang dalam jiwa katanya. Nyo adalah perbuatan kaum muslimin, suatu amalan yang dikerjakan oleh urang-urang yang melakukan tarikat Naqsyabandi adapun urang-urang yang sedang melakukan suluk. Gemezikir Allah dalam hati, gemezikir Allah dengan buah jantung, gemezikir Allah dengan paru-paru, tujuannya untuk dipegadah penyakit-penyakit yang hanagat yang bersarang dalam jiwa-jiwa orang tersebut. Nyo jawaban jih kaum muslimin. Oh tekedian golom tatu'oh. Tatayang ba ahli fiqah. Kiban cara terpegadah sifat iri, kiban cara terpegadah sifat dengki yang bersarang dalam jiwa getanyo, gejawab oleh ulama fiqah. Caranya takut kepada Allah iaitu istiqamah dalam melakukan ibadah atas dasar ada ilmu pengetahuan agama. Tapi istiqamah dalam melakukan taat, tapi istiqamah dalam membaca Al-Quran, tapi istiqamah di dalam berzikir kepada Allah. Nyo adalah suatu jawaban yang dijawab oleh ahli fiqah untuk dipegadah penyakit-penyakit yang hanagat yang bersarang dalam jiwa getanyo. Para hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat hafazakumullah. Kemudian yang ketiga dipegah oleh para ulama, iqsilu dzunubakum bittaubah. Basuhkan olehmu adapun sucikan olehmu akan dosa-dosa kamu. Kiban cara tapu suci dosa yang kana bak getanyo iaitu bittaubah, dengan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tubuh yang nak bak getanyo uronyo kaum muslimin. Andaikan dengan tubuh tersebut dipergunakan untuk but lalai, dipergunakan untuk but-but yang tidak bermanfaat kepada agama, bahkan dengan tubuh tersebut dilakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, nyan tubuh nyan ka kuto, nyan tubuh nyan ka menajis, maka tubuh yang menajis, tubuh yang ka kuto gepaharum oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tamang dalam syurga Allah. Bandum tubuh tanyo ingin tamang dalam syurga kaum muslimin. Pakan ingin tatamang dalam syurga, haik tatun azab neraka Allah. Tapi dikala tubuh tayonyo mantang kuto, dikala tubuh tayonyo mantang menajis pada pandangan agama, maka gepaharum tubuh tersebut tamang dalam syurga. Maka payah temita cara kaum muslimin untuk nak suci tubuhnya, untuk nak gelih tubuh tersebut, caranya adalah taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka taubat salah satu perbuatan yang sangat mulia urang syekh. Lebih-lebih dah lakukan taubat pada masa-masa jino, iaitu 10 yang awal daripada bulan Zulhijjah. Luar biasa hikmah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kelebihan bulan Zulhijjah kaum muslimin di antaranya
Dalam sebuah hadis disampaikan, na dua buah bulan yang andaikan kebaikan-kebaikan terlakukan dalam dua buah bulan tersebut, Allah han gepukurung fahala, bahkan geganda-ganda fahala kepada orang yang tim melakukan kebaikan tersebut. Yang pertama, kebaikan yang terlakukan pada bulan Ramadan. Yang kebaikan-kebaikan, ibadah-ibadah yang terpuput dalam bulan Ramadan, Allah geganda fahala kepada gedanya. Dan yang kedua, iaitu 10 yang awal daripada bulan Zulhijjah. Geganda-ganda fahala, letatat gebi fahala oleh Allah kepada gedanya, andaikan tetim puput ibadah. Salah satu kebaikan, salah satu ibadah yang kita lakukan pada 10 yang awal daripada bulan Zulhijjah adalah taubat daripada dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Letatat kaum muslimin ibadah yang geyu bak 10 yang awal daripada bulan Zulhijjah. Di antaranya adalah truk bak tanggai si kurung Zulhijjah geanjurkan kepada getanya untuk melakukan sebuah ibadah. Teh ibadah puasa sunat Zulhijjah, puasa sunat uro Arafah, iaitu si kurung Zulhijjah geanjurkan untuk benar puasa. Sahaja long puasa singah uro sunat Zulhijjah karena Allah, sunat Arafah karena Allah Ta'ala. Nyan apabila katuk tanggai si kurung Zulhijjah, sunat untuk tak puput puasa Arafah. Pu hikmah kaum muslimin. Sanajih tanda tayang apa hikmah yang terkandung dalam puasa Arafah tersebut. Jaitatat hikmah yang diberikan oleh Allah. Di antaranya sabah uro Rasulullah gemuduk-duk dengan Siti Aisyah. Kemudian oleh Rasulullah disampaikan kepada Siti Aisyah, wahai Siti Aisyah, inna fil jannah kusuran. Betatupu le kata, wahai Siti Aisyah, di dalam syurga na istana yang sangat laga. Istana tersebut dipegat oleh Allah Ta'ala daripada permata-permata yang lagak-lagak. Istana tersebut diciptakan oleh Allah Ta'ala daripada emas permata, daripada emas dan perak, daripada permata-permata yang sangat lagak. Gekun oleh Rasulullah. Kemudian gesuud li Siti Aisyah, wahai Rasulullah, liman hadhil qusur, keso gejuk istananya ya Rasulullah, so yang akan gepetamang oleh Allah Ta'ala di dalam istana tersebut. Gejawab oleh Rasulullah, yaitu urung-urung yang tim berpuasa di uro Arafah, adapun puasa sunat Arafah. Nyo hikmah kaum muslimin yang akan diberikan oleh Allah Ta'ala apabila tatim puasa nibak si kurung Zulhijjah yang gebuhnan dengan puasa sunat Arafah. Nyo salah satu daripada ibadah yang geyu pubut kepada getanyo pada 10 yang awal daripada bulan Zulhijjah. Tahlom kaum muslimin ibadah yang geyu pubut pada bulan Zulhijjah. Di antaranya adalah berudhiyah, berkurban di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perlai kena tupu rung siklung. Untuk nak sah kurban yang katanya pubut, untuk nak sempurna kurban yang katanya lakukan, mesti terhadap katanya tamerno tentang perkara-perkara yang menyangkut dengan ibadah kurban tersebut. Di antaranya kaum muslimin bertatu'uh kiban yang dimaksud dengan kurban, dan kiban hikmah daripada kurban tersebut, dan apa kelebihan yang terkandung di dalam kurban yang kita lakukan tersebut. Hendaknya benar tamerno, hendaknya benar terpelajari. Hukum kurban adalah sunat muakkad. Keso gesunatkan kurban tersebut kepada orang yang mampu untuk berkurban. Apabila kita yang mampu untuk berkurban, tapi handa temperamen kepada kurban tersebut, handa temperamen kepada fakir miskin, handa temperamen kepada anak-anak yatim, Rasulullah geancam getanyo, fala yukarribanna musallana, urang tersebut baik diperap bak tempat ibadah kamonyo. Rasulullah sedang-sedang melakukan ibadah sembahyang ururaya, tapi apabila nak umat manusia handi temperamen kepada kurban, padahal dijihnya mampu, Rasulullah han gebijak orang tersebut bak tempat Rasulullah tengah ibadah. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah, hukum kurban sunat muakkad. Baik rencana getanyo tak nak kurban sunat tapi jid kewajib. Pakon karena hana tatu'uh dan hana ilmu tentang kurban tersebut. Nyokuhnyo
yang kebanyakan kitab-kitab disampaikan oleh para ulama, kiban gukun oleh ulama-ulama di dalam kitab-kitab. Kebanyakan urang-urang awam yang rencana untuk melakukan kurban sunat tapi jid kewajib. Bahkan jid kewajib karena bahasa yang disampaikan lejih kagu hukum kepada kurban tersebut kurban wajib. Kiban contoh disebut di dalam kitab. Tukedi kaum muslimin natapua sabah kambing, natapua sabah lumo yang rencana untuk tanuk si ke kurban, tiba-tiba naurung temayong. Hai kepunuh kambingnya, kepunuh lumonya. Ruh tajawub le katanya, kambingnya ke kurban long, lumonya ke kurban long. Nyan secara jawaban tersebut kaum muslimin nyan kajut kewajib. Dikala kajut kewajib harum terhadap pemilik untuk tapajuh kurban tersebut dan wajib untuk terserahkan kepada fakir miskin, harum tajuk kepada orang kaya. Dan apabila kajut ke kurban wajib, kibansi tajawub untuk najut kurbannya berkurban sunat. Hai kepunuh kambingnya nyo rencana ke kurban long, rencana takut. Adapun nyo adalah kurban sunat long, natakan sunat. Nyan kaum muslimin binatang-binatang tersebut menjadi kurban sunat. Monyo kurban sunat, yang pertama boleh si pemilik untuk dipajuh kurban tersebut. Yang kedua boleh tahadiahkan kepada orang kaya. Dan yang ketiga boleh tamu sedekah kepada si fakir miskin. Nyo adalah sekilas ilmu tentang kurban yang insya-Allah akan kita lakukan. Kemudian yang keput yang terakhir gukun oleh para ulama, Iqsilu, bersihkan olehmu akan jiwa-jiwa kamu. Bersihkan olehmu akan jiwa-jiwa kamu. Kiban cara tapu bersih jiwa-jiwa, yaitu dengan melakukan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kaum muslimin, dengan taat yang kita lakukan, Allah Ta'ala akan memberikan keridaan kepada getanyo dan insya-Allah tahu ba Allah dalam keadaan husnul khatimah. Semoga apa yang Tuan sampaikan wujud kebermanfaat kepada getanyo Bandung. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآية والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.